Iman ngasi mo wahang amaga loina na laksare miyang tabir ba kuding magpu promen na ikok no dona kurumjari ikai khunna bochari asidi mipum kuding magna pam gada ba wahang ni ai nasu yamna pam jaba wahang ni hangbirakli bana Bishnupur dagi Sadanandana ni magi wahang di mingou-thagou gi matang da takpiu haibasini matam sigi yamna mathau taraba hangpham thoklaba wahang ni Bishnupur dagi Sadanandana hangbirakli basi aikhoi Meetei khunai si mingou si lan chatnarakpadagi aikhoi da yam chawba asoiba ma khunai asida thengnari thainagi ahlaman singna hairambadi mingou lan kaunaganu lan mingou kaubadi sanga na tathi haiba ipai puna hairamba pautak kaya leiribani mingou seran turan kaunabasina aikhoida lamlaki sa singna tathi tawi haibagi kiningai oibam su leiribani aduna hujikti aikhoigi Meetei khunai sida tawriba mingou si yam sengna masen mabai leibadugi mingou di chumna leijare du masen dugi mache natraga machan nupi aduna mo itei kaugadab du ibai kausalae itei kaugadab du ibai kausalak pasi kaya di pagtrage haida rickshaw da cycle tayar pangu bani sukbak pagsadaba haitare nipane ibai kauye da nupi si ibai kausalakpa masi matangba chunadaba mingauni ipai puna thambiramba mingau kanglon du thugaire ibani makuda paba kausanba baji kausanba manemda ima kausanba sisu mingaugi karan chatkhrebani adu phajagraba Meetei gi ikubok inembok haiba mingau she masi kaifadaba mingauni macha mamau singduna macha nupi duna ima kaubudo mamau duna si ima kaurabdi karambana macha nupi oiribage haiba khangdaba migi wahang ama thamoida phawbam thoi aduna mingau si tangai phadana sumthokpa phai loinana aikhoina mama haiba mingau she masi bangla marondagi lakpani mama haiba mingau si Meetei ne iman haina kaugadabani moirang kanglei ronda kege chawba nongthonba moirang chaw phamnai ba iman chawba dana khamba hoina kauriba khamnu hoina iman chawba haina kauribse iman laibse mama hairibni masima aikhoina Meetei londa sumthokpa yamna phai khura natraga kaka haiba mingau sisu bangla londagi hai changselakpa mingauni Meetei gidi iton haibasini iton do atomba oregani iton cha iton yaima itol han sumhaina satkadabani ipagi mathakda leibasini ipal sumhaina sale adu ipan do ani suramdi ipan dui mathakda ipalam leirdi ipan thau sumhaina sadare aduna koigi mingau sida akoida leiribasi yam phajaba koigi Meetei gi kanglon da leibasi mingau da koina koigi i pakpa mingau khuding maksi i pakpa aidi iku inem isa isu isel ibai indom cha iton imhal imhan thau ipan thau asum haina ipu thau ipung len asum haina mi akoi gi mingau singse loina i da tongaga kaubani mingau gi khuding makta i haina mang da ama thari base kari maram gi damakta i na mang thabano hairabadi tengban mapu amattana aikhoi si sembirakpani tongan ba khusem ama nate tengban basigi hingi ba thawai pan ba aikhoi gi ithakta i gi mapu ama leiri haiba khanghan bani haina aikhoi gi wakoklon thilen dasu thengnabani adu atopa wachelon pathup nonglon puya dasu thengnari aduna aikhoi gi mingau punamaksi i pai isa dagi isu bhausi i pa ame isu dagi haithagi ba suthang sumai sudon sukhai sutat aina sakhi basidi i bamuk pakhidre isa dagi haitharapde isu bhaude i pa ami isu dagi haigat ki basidi a purin nakak pa bhaude i pakhre
aduna aikoigi mingausi I da loina tongaga kaugadabani I paktaba mingausi aikoigi mingau natti haibasima karaidagi wairakpa lon no haibasima aikoina khangminaba chungmani aduna yarimkhaigi aikoigi mingausi kaubam thokpa mingausi kauthokpigadam kaunagadabani haibadi mamahaksi aikoina mama bagina ka haidana bagina haibsima imhak haibani maglauren miteina imak maglauren asumhaina sijinai mai mamadune iman haina kaunarami aduda mama ahan imal ahan iman achauba iman chau iman yaima iman ton asumhaina kak sijinabagi sanabi kanglon che koigi Meetei gi mingau do leijari aduna imalon da phajakraba kaubam thokpa aikoigi mingau se leina aikoina migi londa tangaga migi mingau kaunaba habasi amasi leijadabagum migi mamangdasu yamna lemdaba aduna yaragadi aikoigi mingau singsi aikoina sum thoknaba phai haina ai thamjage